tous partis. Ouais, personne ne s'intéresse plus trop à ce que je dis. Je ne suis qu'un fantôme, errant dans la noire lumière. Mes hôtes tous disparus au loin, flirtant d'autres paradis, et moi fin seul en la misère. Qui aurait pu prédire cet enfer? Mais je m'y fais. Mais le deuil m'accable pourtant, affublé du titre de bougon dans ce milieu, que trop revendicateur. Je me prélasse dans le dortoir du dernier corridor, animé de ma verve légendaire. Mais ce coup-ci, sur papier, l'heure que cela fut. Un des plus grands qui soit. Comment revenir sans plus de cicatrices encore d'un pareil carnage amical? Se remettre de si cruels actes de traîtrise, sans fou devenir, sans perdre au change un peu de son panache si viscéral. Puis personne ne sait que j'existe. Quand même étrange, tout cela. Moi qui s'étais pourtant beaucoup donné avant, et si vite oublié depuis. Comme la vieille salope, vidange. Comme je m'en souviendrai aussi. Moi le poète décevant. L'humaine haine. Cela me donne assez de haine pour vous haïr toujours. Que vos rejets multiples et fréquents, sale chien galeux. Quand cela ne faisait pas votre effet, au lieu d'amour, vous me faisiez sortir par la police. Que vous êtes fabuleux. Quelle incroyable fraternité vous possédez. Vouloir aider en calant encore plus l'autre qui déjà porteur sur vous. Bravo. Vraiment, vous m'impressionnez. Belle humanité. J'ai compris, croyez-moi, je me tiendrai loin. C'est certain. Ne m'arrivera plus cela une autre fois. Allez tous au diable. Je vous renie tous sur le champ, même si cela m'est difficile. Vous n'existez plus pour moi, de toute façon. Qu'incapable, je pourrais vous revoir. Vous ne voudriez même pas. Facile pour vous. Vous avez beau jeu. Je vous emmerde, charogne. Puisse l'univers tout entier vous maudire pour l'éternité. Que le cosmos fasse que je ne vous revoie jamais. Ivrogne ne suis qu'à vos yeux. Ivrogne resterai. Jamais ne changerai. Fulgureusement, à force de se priver de tout, on devient vêtard et malin, mais on s'y fait. Bientôt je serai comme un moine sacré. Me reste très peu de possibilités d'excès. Jour plutôt éteint, de plus en plus. Me reste l'étude et les tâches dites reliées. Produire des documents visuels, archiver le tout, routine, que je m'impose pour ne pas juste sombrer inutilement. Me reste des combats encore à mener, à fond la machine, pour le reste des bonnes années en santé, fulgureusement. Le travail noie un peu le désespoir qui tente de revenir, toujours à la porte, tout près. Je le sens juste là, à côté. Mais je ne suis pas pressé de le recroiser. Et à construire une œuvre singulière, un testament Machiavel démesuré. On entre en poésie comme d'autres en religion. Une secte, avec comme Dieu personne que les mots et leur pouvoir. Leurs lancements possibles, les émotions intrinsèques. Tout n'est que question de dévotion,
manière de se savoir. Les sans-génies. Les uns empoisonnent les autres, partout impunément. Planète moins humaine tout à coup que ce caillou. Les uns accusent les bons de la haute finance et gênant, le bon fonctionnement des autres crevant sans le sou. Personne n'est jamais responsable de rien, tous parfaits. Et ainsi se détruisent les générations de singes parlants, occupant le plancher sur cette terre de misère. Préfet, se chargeant de la redistribution des richesses, donnant. De plus que leurs amis relations, consanguines guerre, que seuls peuvent gagner, possédant les chars, armures, ne laissant moins nantis que si peu, façon fort grégaire, des vivres en société, tout au même, qu'à miette ou ordure, pour ceux qui, comme toi et moi, survivent si difficilement. On n'en devient qu'à devoir mendier sa vie, sans aucun répit, condamné de la naissance à ne rien avoir jamais, dûment, pourtant, tout autant être humain que elle est sans génie. Que du vide. Rien ne donne jamais rien. Que du vide partout. Ambiant. Vous aurez beau essayer de construire quelque chose, ce ne sera qu'un amas de vanité, un ramassis de restants, de ce que les autres n'ont même pas voulu. Toujours cause. Petit être inhumain ne vaut pas grand-chose ton discours. Et toutes tes manières non plus. Tous en attendent de crever sur cette planète de cons, peuplée de singes et de vautours, parfois tous ligués contre toi, rarement amicaux. Amitié de la grosse merde, je n'y crois plus, que du vent tout cela, un énorme piège. On finit tous par se faire trahir un jour, par un de nos supposés amis, coup de poignard, pourquoi? Juste pour le plaisir, sans plus, très humain que ce parcours. Je garde les derniers que j'ai, juste pour voir, mais que quiconque se pointe à l'horizon ira brouiller si vite. Ainsi, je m'éviterai des désagréments inutiles. Instant fâcheux. La vie est courte. Pour ces heures inutiles, me reste la poésie. Décompensé. Nous ne sommes que témoins d'une époque éphémère, qu'un tout petit bout d'éternité s'ouvre à nos yeux. Un vague iota de rien dans l'univers, un fait divers. Cet amas de cellules que je suis aime à croire mieux. Mais il n'en est rien. Je vous regarde, populace ville, via ces médias sociaux qui peuplent nos journées. Je cherche la contradiction toujours. Vous aussi servile, j'aime apprendre de vos gestes, même si saccadés. Tentez de me voir en vous un semblant d'humanité, un peu de calme dans cette folie, cherchant baume, alors que nous trouvons bombe, j'arrive à décompenser, malgré mes nombreuses personnalités. Ce syndrome, l'important n'est pas de savoir le nom de notre maladie, de toute façon il fera aussi mal, mais d'en saisir le tout. De se savoir prisonnier d'un système, obligé d'être poésie, à défaut de quoi que ce soit d'autre d'être, ou devenir fou.
disparaître lentement. De quoi sera fait demain? Une mort lente à venir sans fin. J'écris comme d'autres font la lessive, très machinalement. Un verre d'eau et me voilà lancé. Tout cela semble le destin. Né dans une région de cette boule qui dérive, bon endroit, pour que moi se fasse sentir le clivage des classes dites, malgré tout dans le plus bas de votre échelle, de bonne loi, je me suis manigancé une vie de misère, une vie érudite. Je m'amuse à écrire des poèmes, comme d'autres écrits, dans la moiteur des matins de printemps. J'attends la fin de ce qui reste à devenir, de ce si beau voyage en la folie, de ce monde trop ordinaire. Les plus forts mangent pas que des miettes pour les comme moi, les poètes maudits. Certes, quelques bribes de vague bonheur éparses parfois, pour calmer l'esprit trop belliqueux des pauvres trop petits, puis recommence ainsi chaque jour la ronde des bourgeois. Salut Locke. Je sortirai aujourd'hui, dans le dit public, une autre fois. Encore ce coup-ci pour les autres, plan de fou toujours. M'exposerai à ces faces de carême, au jugement froid, à leur regard de justice tordue, ces iconoclastes courts. J'écouterai ma musique pour me couper de votre monde, comme je le faisais adolescent déjà, mais la folie avec. Moi, ces idées de grandeur que j'avais, jugées immondes, de forme de mégalomanie, pour me sortir de cet échec, qui était ma terminaison d'enfance. Seul parmi les foules, à me fabriquer des scénarios abracadabrants, hérétiques, de faire entre autres sauter la planète, que le sang coule. Et le pire, c'est que je me croyais pas loin d'être clinique, ma situation. Le genre de folie profonde qui ne peut partir. Me voilà donc aujourd'hui avec les restants de cette époque, sûrement encore tout aussi cinglé, mais le cachant à finir là où je l'avais commencé, ma mission folle, mon soliloque. Noire pluie. J'espère de tout cœur qu'il pleuvra, à tout le moins, pour m'accompagner sur la route de ce périple en ville. Un jour je perdrai cette chambre si chère à moi, loin encore est celui-ci, pour une habitation par servile, dite à maudit loyer, pour maudit que gens de la ville bas. Entre-temps j'attends, je prépare déjà le départ en ma tête. Je déménage mes souvenirs dans un nuage, dans l'au-delà. J'informatise ma réalité pour mieux la retrouver. Et faites, alors ce sera, dans quelques années, quand je serai vieux, et plus encore d'illusions, que je tuerai à coups de poisson. Cette transition sera longue et lancinante, triste et l'enjeu, mais je me fais à l'idée. Elle suit son cours, comme de raison. J'espère qu'elle tombera des cordes, toujours mieux que soleil, que tous se cacheront dans leurs antres, que je ne les vois, qu'il règne même un sentiment de fin du monde, pareil à celui hors de ma mort, vite avant que je ne vous croie.
Tel un magicien, je concocte des tours de poésie, bien cachés dans mon repère de voleurs, peaufine ce qui sera un jour mes armes pour passer nuit. Certaines seront d'acier, d'autres sortiront d'usine, faites de mélange de passion folle et d'atomes crochus, que j'aurai moi-même fait crochir, puis un ingrédient secret sera ajouté, du genre que vous n'aviez jamais vu, et ce sera la parfaite mixture, et je sortirai gagnant. De toutes les guerres, une fois cela terminé, bien préparé, tous mes ennemis seront mis au pas, écartés de ma vue. Je ne verrai plus que le noir partout, seule chose souhaitée, en ce bas monde de singes, sur cette terre de déconvenus. Les musiques se créeront d'elles-mêmes, bien mystifiées, les humains s'écarteront de mon chemin, finalement. Et je retrouverai mon enfance perdue, ma seule réalité, qui encore m'échappe aujourd'hui. Et je serai grand. Le prix à payer. Je m'amuse à déclamer un long poème amoureux d'une certaine dite comtesse bourgeoisie aisée, certes. Cela va un peu à l'encontre de mes vœux, mais comme j'utilise ces classiques pour m'y viser, alors je me le permets. J'instrumentalise la bourgeoisie pour qu'elle me serve de rempart pour bâtir ma légende. Si je me trompe, à tout le moins, j'aurai lu moult poésie, et cela ne pourra qu'améliorer mon vocabulaire. Viande, ajoutée à ma déjà surprenante aisance pour l'écriture, mais aussi triste prix à payer en bourgeoisant ma plume. C'est sans que je ne m'en rende même compte. Mes fioritures, un peu plus mieux tournées, d'écrire un peu mieux l'écume qui me sort dans la bouche quand j'écris. Cette haine féroce, cet égout de l'humanité que je tente au jour de freiner, mais que la poésie me permet d'exprimer, douleur atroce, de vivre, d'accepter ce pacte imbécile que pour crever. Les inintéressants. Ce soir, je parlerai beaucoup sans jamais trop rien dire. Cela est devenu une de mes spécialités depuis un bout. Je ferai tout simplement comme vous, bêtes au maudire. Comme vous, animaux humains, émettant ce son si flou. Qu'on se demande si vous vouliez dire quelque chose, ou qu'éructation spontanée. À la limite même carreau. Pas évident parfois de savoir si vous parlez. Les pauses. Et c'est que cela veut bien dire, mais au fond, vous animaux, que pouvez-vous donc bien vouloir dire de si intelligent? Me contez vos jours passés, vos anecdotes toutes plates. Que pouvez-vous donc vivre de si intéressant, captivant, pour que je vous prenne au sérieux soudain, disparate, et découvre dans votre si petite tête de singe parlant? Vous grogneriez, cela n'en dirait pas plus que platitude. Mortel ne peut sortir de vos pauvres cadavres ambulants. Ce soir, je ferai semblant de vous croire, puis retour à l'étude. Revanche poétique. Ce fut comme une réussite, malgré mon humeur acerbe. Je suis revenu indemne de cette sortie en ville étrange, sans
sentiment tout de même, comme du déjà-vu, exacerbe mes plus grandes inquiétudes, me sent dans la fange. Le calme revient tranquillement, stagne mon univers. Je retourne à la routine apaisante et bienfaitrice toute. Je repars mes repères, ce fut bref mais hardi. D'hiver, pour le reste je suis prêt, pour la suite de ma déroute. Certains me trouvaient bon, voire même surprenant. Mais cela c'était avant les grands tourments. Mais là, le temps presse un peu plus. Il me faudrait du temps. Il ne m'en reste que peu pour gagner ce combat. Ce fut une journée passable, sans plus. Perte d'énergie. Pour essayer de soutenir des conversations logiques. Mais le cœur y est moins. Une vendetta s'organise ici, juste en moi. Il n'aura pas de fin. Revanche poétique. Le courant suivre. J'ai réussi à ne pas trop dire de conneries ce soir. Je suis tenu à mes paroles vides, sans contenu, juste pour meubler la conversation. Le désespoir qui me ronge un peu plus me déstabilise. Rompu. À l'idée de poursuivre ce jeûne imposé, plus dur, d'occuper l'espace qui m'est attribué, difficile, de ne pas déraper, de ne pas dire trop, de censure, pour y arriver. Parle en silence, tel un imbécile. Une autre journée de passé, tel un rouleau compresseur. Je me prépare pour une autre. La nuit descend lentement. L'exposition aux autres fut pénible aujourd'hui. Les peurs ont refait surface en bloc. Le stress de juste vivre, absent, presque de mon corps. Je marchais sur votre toit, sentant le vent me fouetter. Les regards me regardaient, puis l'apaisement subit, la tranquillité dans le noir, le retour à la normale, pour quelques poèmes créés. Le radoteux. Je deviens de plus en plus malhabile à socialiser. Je n'y vois plus trop l'intérêt, m'y sens de trop. Les gens parlent et j'écoute, distrait, omnibulé. J'en perds le fil parfois, puis le rattrape, le faux. Je place quelques phrases ici et là, occasionnelles. Puis de moins en moins la soirée avançant, retrait, lent mais notable, pour en arriver au silence. Ciel s'obscurcit alors dans ma nuit, étranges idées exprès. Leurs agencements de mots me touchent, c'est certain, et c'est bien là le problème. Ces mots assemblés disent, émotions qui viennent me chercher, pourtant si vain et tant. Cela me happe quand même, cela aussi m'épuise. Je ne vois plus l'utilité de discuter. Je place anecdotes sans trop les appuyer, juste pour parler, comme cela. Rien de trop sérieux, me souvenant que parfois je radote, me replie sur moi. Le temps que le temps passe, 100 fois. Le jeu de vivre. La vie n'est qu'un long et pénible suicide tout le temps. Une longue épopée, inutile et insipide, comme le reste. Certains le font pour de vrai,
le comète finalement. Moi, je le prépare, il sera loin, quand je serai sans geste, quand je ne pourrai plus trop m'occuper de ma vie. En attendant, j'y pense chaque jour, cela me hante, me fait voir la vie que toute noire, même si poésie. Puis on s'y habitue, on y prend même goût. Attente. Chaque jour un de moins, bien là le drame, la folie, de tenter de construire quelque empire, quand c'est vide, quand on sait d'avance que l'on disparaîtra, hérésie, que de vouloir vivre ainsi, d'accepter cette fin stupide. Un peu de plénitude arrive, je la prends, mais pas vite. Un peu de chaleur humaine parfois, si vous êtes chanceux. Quelques bribes de bonheur éparses, et puis quelle fuite. La mort nous attend, bien patiente. Qu'il est triste ce jeu. Tragédie. Les peuples s'entretuent pour une bouchée de pain, tous animés d'un désir de survie, faisant la guerre, détruisant même vos rêves les plus cachés, pour rien, juste comme un instinct les anime. Et ces cerbères n'en éprouvent aucun remords jamais, des machines, sans cœur ni raison, des bombes ambulantes, formées à l'école de la pensée unique, soldats qui jamais ne lésinent pour vous arracher ce tout petit bout de rien que vous avez. Ils furent presque nés ainsi, dans des familles de clowns, tous se ressemblant trop, consanguine humanité dépravée, pour des conquêtes programmées, à tuer, monter sur trône, et encenser la populace, laveur de cerveaux regroupés. Rares sont les gens libres d'esprit sur cette terre de factices, belligérants. Encore plus rares les hommes sans attache, aucune. Parmi les poètes, il se peut en rencontrer, métis, sauvés par la grâce du hasard, condamnés à vivre vitrache. Le faux menteur. Quand le cœur n'y est plus, alors il faut toujours continuer, malgré le découragement. La rage sera votre seul carburant. Riez-vous déjà guerrier chaque jour, programmé, qu'à vouloir encore un peu plus bâtir cet empire ambulant, qu'est votre corps, véhicule de vous, entité si transportant, qui vous êtes sur ce caillou géant pour vous, mais si petit, dans l'infini de l'univers. Dans ce grand cosmique plan, tel une météorite discordante, vous pourriez causer conflit par votre seule vélocité inhérente, provoquer retournement. Armez-vous de patience et préparez la guerre, bien cachée, tout au fond de votre désespoir, prêt à brandir armement, s'il le faut, à votre guise, mais qu'une seule fois, barricadé dans votre bunker de rêve, en cet enclos fomentant libellé, que vous livrerez sous forme de poème, un de ces soirs, lors de ce prochain jour sur Terre, quand tout sera décidé, quand la stratosphère se repliera sur tous, qu'il fera si noir. Fort comme le vent. C'est un peu toujours les mêmes discours que l'on entend. Certains parlent juste de température, d'autres du climat. Plusieurs manières de dire toujours la même chose, étant de nature rebelle et rébarbative à vous humains, constat.
Je préfère éviter tous vos sujets de prédilection usuels, de ne jamais faire comme vous, pour ne pas être une copie. C'est déjà la copie que vous êtes. Ne pas vous ressembler, tel j'ai bâti ma vie, en marge de tous, enchâssé dans la folie. Puis dans un monde imaginaire, plus réel que vos réalités, je suis tout ce que je veux être dans celui-ci. Sert au roi. À ma guise, je change de rôle, et vous ne le voyez pas, lié, et tout cela directement avec tous les diables et leurs croix. Et je m'efforce de vous contredire tout le temps, spécialité que j'ai su développer pour contrer votre envahissement, pour pouvoir juste rester moi dans la tempête, l'adversité, pour pouvoir me dire que j'ai raison, fort comme le vent. La fin. Malheur à celui qui se prend pour le nombril du monde. À tous ceux qui se disent honnêtes, tous entourés de fous. Aux mercenaires du cœur, pullulant trop mille à la ronde. Et que dire des tenants si manants qui dirigent troupeaux. Que leur descendance puisse changer de camp enfin. Que les serfs deviennent rois. Qu'à la fin règle change. Qu'un simple pion, sur votre échiquier, accède de loin au même privilège que vous sottes gens. Si faux anges, les empires tomberont, le soleil s'éteindra finalement. Ce sera la plus belle apothéose possible, et tous mourront. Plus un atome de vie sur terre que du vent, infiniment, que des roches et du gravier, du sable, sans eau à profusion. Pour que jamais ne puisse même renaître forme de vie ici, que même ce formidable écueil vous disparaisse dans le vide. Qu'explose cette planète de dégénérés. Aucune trace, l'oubli, plus rien, plus de vie aucune, néant, que cadavre putride. Et parricide. Parfois on attend comme un signe ou un avertissement pour enclencher quelque processus que ce soit, pour enfin vite aussi réaliser que rien de cela ne pourra être vraiment que du vent volatile brise inutile, comme les hommes vains. N'attendez pas trop les signes ni les autres, fermez porte. Ne laissez plus de place pour l'attente, soyez si souverain. Ici même en ce corps, ce véhicule, que plus rien n'importe. Que votre seul bonheur présent, repoussez tout cela au loin. Et vivez le présent moment. Ce ne sont que des humains, après tout. Que peuvent-ils donc à ce point vous apporter? Épiez-les, regardez-les vivre au loin, et ce sera ainsi bien. Ne cherchez pas à trouver bribes de bonheur ou vérité, ailleurs qu'en vous-même, dans ce temps présent, ici. Cela vous évitera moult déceptions possibles. Soyez lucide, perspicace et droit. Ne vous laissez pas avilir, gardez la foi. Qu'en vous-même toujours. Envoyez paître ces parricides. Et si noirs. Ces humains sont de bien piètres raisonneurs souvent, trop encarcanés dans leur si petite vie de merde. Et ils vous font la morale, ces iconoclastes si décevants, car ils savent toujours tout sur tout. Je les emmerde. Car ils lavent toujours plus blanc que blanc, parfait. Au cœur de roche, l'intelligence à peine d'oiseau. Et là je m'excuse aux oiseaux. Un petit poids mieux serait. De plus, ils se reproduisent, faut le faire, un peu trop.
remarqué que je ne me plaindrai pas trop de ce fait. Par cela, je suis né dans une famille de dépravés, cons. Je suis élevé à la va comme je te pousse, par des 10 épais, mais quelqu'un avec générosité leur peur, un de trop. Faisant de moi un esclave encore aujourd'hui de ma vie. Impétueux certes par moments, mais soumis sans le voir, aux dictats imprégnés au plus profond de moi. Instruit aussi passablement, mais enlisé mégalomane. Et si noir. Avant de céder. Encore une autre journée sans consommer, sans trop y penser. Une de plus qui sera productive, en attendant la rechute qui arrivera un jour. Quand? Je ne sais pas, mais assurément, annoncée dérive. Je me freine continuellement dans son idéalisation, malgré que j'y songe fort souvent. Cela m'obsède, même. Mais j'en sais les conséquences. Libération. Presque chaque jour sans cela, avant que je cède. Il me faut accomplir plus. C'est le temps qui vient, prendre le temps qu'il faut. Je sens choses se placer, comme une intuition forte. Voyons ce qui, très loin, semble venir, juste pour être plus sûr, avant de céder. Mille possibilités encore s'offrent à moi, différentes. Juste encore, un peu attendre. Pour voir et confirmer. Ma vie devait se dérouler ainsi, avec ses descentes. Les pires pentes sont depuis bientôt de montées. Ne pas lâcher. Je m'impose volontairement de plonger en moi, chaque jour du reste de ma vie, pour en sortir. Milliers de poèmes écrits et à venir. Mais parfois, je doute. Quelquefois, je bloque. Combat fini. Il faut le voir en étapes, sinon cela semble gros. Pour ne pas se décourager et tout abandonner. Faire pour que cela fonctionne et jamais trop. Mais poursuivre sans rechigner, sans hésiter. Enfin, la force d'en accumuler, de réaliser l'objectif ultime de produire cette si grande œuvre unique, jamais vue dans l'histoire de la poésie. Expéditif, parfois je voudrais que tout aille plus vite, cynique. Vite, je peux devenir devant la lenteur des choses. Juste de me maîtriser mieux, et cela devrait aller. Encore quelques années de labeur, jours moroses, et j'y serai presque. Juste continuer. Ne pas lâcher. Trahison. Ouais, je l'ai sur le cœur, et j'y pense constamment, ou presque, plusieurs fois par jour, à son dirait-je, à cette bête animosité de ce membre supposément de son famille, et je le hais, et c'est parfait. J'imagine que la vie me réservait cela en cadeau, mais je ne l'ai pas venu venir, comme il y a d'autres. Je crois avoir perdu mon sens des humains trop, pour pouvoir encore facilement deviner. Me vautre un peu trop dans la poésie, je suis déconnecté ailleurs. Mais je n'ai pas l'intention de pardonner, trop facile. Cela restera ainsi jusqu'à ma chienne de mort. Peur, certes j'ai,
que cela me ronge trop, mais si difficile. Ce sera, je suis prêt, j'affronterai cette misère à venir. Comme le rebelle borné que je peux être, le resterai, jusqu'à mon dernier souffle, sera de ne pas fléchir, de rester bien campé dans mes positions, acharné. Ailleurs, ce serait possiblement mieux, je crois parfois. Mais je serais dans ce même corps, changer ne peut. Il faut s'y faire, ces idiots impossibles que l'on a, et savoir bien assez vite que rien de cela est sérieux. Que nos rêves ne font parfois que nous dérouter et nous faire perdre un temps fou à juste attendre. La réalité nous rattrape toujours sans nous ménager. Les rêves ne sont que cela, des illusions. Apprendre, cela m'aurait appris plus de la moitié de ma vie terrestre. Me voilà donc ici à déblatérer sur le non-sens inné de ces visions de nous souhaiter, si tant de reste. Je m'y prête encore à ce jeu de vouloir ainsi accéder à une forme de moi qui ne se peut pas. L'aliénation de ce moi profond qui ne pourra être dérouté jamais. Ce singe qui m'habite, cet arriéré amas de désolation. Ailleurs c'est ici, maintenant et nulle part d'autre près. Les ceux du bas. L'homme de rien se verra toute sa vie toujours ostracisé. Il devrait s'y faire très jeune, pour ne pas que je souffrir. Certains moments seront moins malheureux, mais la réalité le rattrapera en le détour. On ne peut se sauver du devenir. Certes, lui aussi aura un genre de famille, des comédiens, tous que souffrant tout aussi, pauvres, biscornus, aigres. Car que de subir cette forme de vie est dur, âpre pour rien, mais ce sera leur rôle, c'est moins bien nanti. Maigre, pitance pour ces hommes de rien, que de toujours attendre, car les choses n'arriveront jamais quand il le faudrait. Condamné à ne pouvoir ramasser que mieux dépendre des autres deviendra une obligation. Pour se sentir vrai, à l'occasion, il pourra occuper certains postes épars, mais presque du hasard toujours. Des babioles, reliquats. De fait, il n'y a pas à espérer beaucoup de cette vie. Avatars se créeront sur réseaux asociaux. Pâle consolation ça. Travestissement. Certains hommes ont su transcender leur plate vie, en commençant parfois à créer ce qui deviendra l'art, fortement récupéré par les suivants, prenant cet qui pour en faire une insignifiante imbécilité au hasard, puisant dans leur si petit cerveau, régurgitant en bribes de leur vide intérieur, comme étant sûrement potable, alors que bien piètre résidu qui les habite, avec cible, les autres leur ressemblant, ces ignares, tous incapables. Ainsi il en va du cinéma, certes louable invention déjà, mais tellement mal récupérée par les trop peu savants, pour en venir qu'à faire de véritables torchons, constat que je me permets de faire, du loin d'où je suis, pourtant. Il doit en être de même pour la poésie, ses dérivés, la prose pour les lâches, le verdi libre de ses sbires, et en est un bon exemple. La facilité. Tout sans devoir forcer. Juste écrire des âneries et se dire poète.
respire. Brassure de cage. Ouais, j'ai cette rage qui ne veut pas partir, mais quitter. Et j'avoue que cela fait bien mon affaire d'être ici. Je lance des pointes ici et là, m'en lance aussi acéré, comme pour créer des réactions. Brasser le vide, déni. Comme tu laisses s'écouler tout doucement la vie. Contre tout, je me braque volontiers, pour un rien, pour agir. Ne pas stagner, ne pas juste être passif et à l'encontre, me pose dans le vide, me sécurise juste assez, fuir. Ou provoquer, et suivant le délai. Juste comme cela, sans plus d'intention que celle de vouloir une réaction. Puis je me calme devant le potentiel danger et le dégât que je crée automatiquement toutes les fois. Abnégation. Alors entre en jeu, pour le reste du temps, reniement. Comme me mettre sur pause, ne plus rien espérer, quoi. Dans une des fissures de mon encombrement, sagement, attendre que tout cela n'en finisse plus. Puis, être moi. Le dernier lit. J'attends patiemment les signes de mes maladies à venir, car pour arriver, elles arriveront un jour, quasi inévitables. Je me prépare à la douleur qui en résultera, à mon avenir, qui sera moins rose qu'aujourd'hui, deviendrait exécrable. Et je n'atteindrai que la mort qui viendra me délivrer. Je suis patient de devenir un de leurs patients hôpitaux, m'ont pourtant bien connu à une certaine période passée, lors de mes nombreuses hospitalisations. L'alcool, ce fléau, m'y avait amené souvent, des dizaines de fois, oublié pour la plupart, mais bien pourtant là et présente, car on ne peut tout effacer de cet asservissement obligé. Car qui est alité ainsi, dans ces formidables mouroirs, c'est de quoi je cause ici. Je ne vais pas y retourner trop, mais un jour, je n'aurai pas le choix. Devrais m'y prêter encore à ce jeu de corridor néonisé. Sauver ma peau ne serait plus possible. Mais j'y mourrai, arrêterai de respirer. Ça écrit du loin. Parfois on ne sait plus comment juste arrêter cet appel qui voudrait nous pousser à réagir, à tout foutre en l'air, comme une lame de fond inarrêtable, qu'une étincelle pourrait tout détruire soudainement, pouvant rien faire d'autre que de succomber ou d'attendre, piteusement, que l'heure du temps change, que notre esprit ailleurs aille. Puis l'on doute de nous, et on se dit pourquoi bêtement ne pas juste s'abandonner à la pulsion, oublier grisaille. Parfois je cède, je me laisse emporter, et je le regrette. Mais il faut bien céder quelquefois à la menace, obligé. Sinon, à quoi bon même de vivre? Connaître que des faits dont on peut par moments triompher, même exulter. En poésie, cela va quelquefois de même, vague et reflux. Exaltantes pentes et les descentes suivantes se suivent, se succèdent parfois fort rapidement,
d'être ici, au moins il restera cette exaltation pour se sentir vivre. Cette infernale demi-an. Aujourd'hui sera la dernière journée, avant des lunes, que la température fut acceptable. Demain déjà chaleur et supposé beau temps reviendront hanter d'amertume mon bonheur à mort. Briser cet acceptable état meilleur, dans lequel je suis plongé depuis le dernier automne. Demain, il y aura acte de soleil plus fort et je serai mal. Des gens heureux arpenteront leur rue monotone, avec des sourires hideux à fendre mon cœur. C'est animal. Je me prépare depuis déjà quelques semaines, résigné. Car comme cela chaque année à cette période-ci, pour, ces temps plus cléments comme vous dites, catastrophés, je me cacherai tant mal que bien, en ce refuge toujours, tentant de m'exposer le moins possible à ce rose stupide cette année. J'ai très hâte à novembre. Demi-an à subir, avant de retrouver un peu de paix, voire moins d'insipides se pavaner devant moi, arborant leur fatuité, leur rire. L'alcoolique. Pendant que le gouvernement contre les drogues, il laisse en rente libre l'alcool facilement pour tout. Drôle de sorte de coercition de quelques pédagogues qui jugent moins dangereux le poison légal. Surtout qu'il est prouvé, hors de tout doute, le danger relié. Bien bizarre de société tout de même. Par malheur, ou bien est-ce une grâce, j'en suis devenu prisonnier de cette eau de vie trop aisément disponible. La peur des retombées me hante constamment, même si sobre. Il s'agit d'une gorgée et cela débandade encore. Pourrais-je résister longtemps? J'ai connu l'opprobre, le déshonneur, l'humiliation, et même sur un mort. Un jour j'y retournerai à cette drogue dure légalisée. Je porte en moi maintenant cette maladie chronique qui ne partira jamais dans mes cellules bien ancrées. Et je devrais me battre toute ma vie. Je suis alcoolique. Si sotte société. Il y a des gens qui croient en des dieux invisibles. C'est partout sur la terre. Ces minables cailloux d'Érion, dans un supposé infini univers, plus vide, intangible que chaque cerveau de chacun de ces êtres vivants. Une sorte de néant étatisé, où des milliards de sbires, tous aussi imbéciles l'un que l'autre, vivent, entassés dans des villes en cette si sotte société, tous se courir comme des perdus qu'ils sont, à y toujours amasser de plus en plus de biens, de poussière et en forme, qui plaisent à d'autres pour prouver leur supériorité, accumulant possessions multiples, toutes difformes, pour ainsi imposer leur présence à autrui, n'animés que du seul désir de domination, de plus de pouvoir, d'avoir toujours raison, de se croire immortel, puis de disparaître comme des chiens qu'ils sont. Avoir et non être les préoccupe, si loin de toute poésie.
les grands bris. Et pour triste mélodie me clame toujours, comme un apaisement cela me procure tant, une sorte de baume sur mes béantes plaies pour un début de guérison possible, au rythme lancinant. Plus sombre soleil, meilleure sera l'atmosphère. Il me faut cette dose de noirceur dans ma journée pour ne pas juste devenir trop comme vous. Hier, je commençais à devenir un clown. J'ai dû casser ce moule qui était à m'envelopper dangereusement. J'ai commis acte de rébellion pour juste m'évader. Puis me voilà aujourd'hui, dépourvu de tout, rimant. Ma vie ici même, par poème est opposée à tenter de juste redevenir ce moi devant les grands bris, de retrouver cette essence qui m'habite toujours, pour épuiser le rare bonheur possible en poésie, bien isolé de vous, de mon ancienne vie des amours. Suis René. Et ce n'était de cette poétique quête qui me porte. Je ne donnerai pas cher de ma peau, car rien d'autre vraiment ne pourrait me combler de la sorte. J'ai eu beau essayer dans ma vie de trouver lien qui me calmerait, me ferait me sentir utile, aucun ne m'était paru loisible. Mon parcours fut autre, certes, de celui que vous vivez, devenir quelqu'un. M'aurait pris 5 décennies bien comptées, apôtre, maintenant de la rime, de la poésie dite classique. Je me retrouve enfin à être moins mal. L'équilibre s'installe tranquillement, avant de mourir, cynique. Cette vie tout de même, j'y suis, de plus libre, comme bien peu d'hommes peuvent l'être, libérés de vos conventions stupides, manières sociétales. Je suis revenu au monde avec la poésie. Je suis René, pour un peu de baume à la fin. Si triste finale. Les possédants. Je les écoute nous faire la morale, ces si grands petits. Tout de leur millions à craquer, se croire meilleurs, et tous se pensant si intelligents, se croyant des génies, nous déblatérant leurs conneries que du par cœur. Tous en ayant supposément bien arraché, étant jeunes, que des sornettes de bourgeois crasses et sales. Pire, ils donnent des trucs pour s'enrichir, avec ce bec, sont-ils plus heureux? La légende dit que oui, ces sbires ne sont que des minables pour moi, que des parvenus à faire chier le monde, des parasites immondes, voleurs d'argent et de rêves, bandits sans aucune vertu, juste bons pour ce genre de radotage perfide. Pudibondes, logique les anime, ces rats de société, usurpateurs nés, incapables de regarder la vérité en face, occupés encore à s'enrichir toujours plus, comme s'il n'y en avait jamais assez. Moralisateur stupide et arriéré, je vois Matama. Lente agonie. L'énergie est à son plus bas ces temps-ci. Normal, où beaux temps sont revenus, et cela m'agresse. Encore plus que par les années précédentes, virale, votre haine accumulée me tue, et de façon preste.
Je m'enlise lentement mais sûrement vers ma fin. Bientôt je frapperai un mur et ce sera magistral. Cela ne peut continuer bien longtemps ici. Rien ne justifie plus mon droit de réserve. Et cet animal qui m'habite veut se sauver au loin et disparaître pour ne plus revenir à aucune raison, juste ailleurs. Ne plus devoir m'imposer quoi que ce soit et être enfin cet abominable personnage que je suis. Peur m'en empêche encore pour l'instant, me freine. Mais je m'arrange pour qu'elle tombe lentement, pour que je ne puisse plus reculer. Mon cœur saigne en ces temps de grands changements, désespérément. Sarbacane, sûrement le plus grand défi de mon illustre vie humaine, que de tenter de conquérir le statut de poète pour moi. Parti de si loin, j'arrive à peine à commencer la déveine que cela prend pour espérer y arriver un jour. Parfois, je me décourage et brusquement tout redémarre encore. Ne m'avouerai pas vaincu si facilement ici, trop à dire, pour juste me taire. Maintenant que j'ai cette voix, aurores seront plus belles à l'avenir, sans votre soleil. Rien à redire. Toutes mes aubes ne seront plus que noires toujours pour bien ainsi me vautrer dans le néant ordinaire quotidien. Je ne veux plus aucune lumière jamais dans ma vie. Jour ne seront que nuit. Noir serait tout. Sombre ce qui vient. Je me perds si facilement dans mes envolées poétiques, pour ne revenir qu'à peu près, gardant le fil d'Ariane, bien en vie, pour possible remontée spectaculaire lyrique. Suis-je poète? Qui sait? Mais gitan. Parlerai par Sarbacane. De rien. Je sauterai bien volontiers les 6 prochains mois. Que le novembre à le brise souffle sur moi enfin. Mais non, je devrais subir et accepter la donne. Foi, j'ai que cette saison soit glaciale et froide sans fin. Mais réalistement, je me suis condamné, une autre fois. Jamais je n'ai rencontré de gens comme moi sur ce. Ma vision des choses était si unique et pas un choix, car quiconque a vécu son lot de malheurs, ainsi que beaucoup trop d'infortune admettra le côté déplaisant de trop devoir s'exposer au soleil, de vouloir que tout noir, sans même une seule nuance, juste le sombre en tout temps, mais ne pourrait pas non plus cacher mon désarroi notoire, à mon si petit entourage, d'être obsédé par cette pensée qui cette année me désole plus qu'à l'habitude, atteint au plus profond de moi. La déprime me gagne, amplifiée par ces dégoûts encore plus grands de vous, de tout, de rien. Pèlerinage. Je prenais ces longues marches chaque jour passant, comme de quotidiens pèlerinages sans but espéré, d'autres que de marcher, bien alcoolisé, tuer le temps. J'avais quelques circuits préférés, ruelles en la cité, évidemment souvent proche de ce point d'attache, qu'est ce lieu de mes plus de 30 derniers ans. Dans ce qui est devenu le village, quartier où s'arrache, chambreur d'avant, obligé d'aller plus loin sourd. Par chance, j'y habite toujours, cette rue si mythique,
devenu mon sanctuaire unique, moi devenu ivrogne. Depuis, après cette absence d'adolescence typique, je m'y retrouvais, début années 80, grogne au cœur, hargne dans le sang. Et je marche encore, parfois, revisitant mes coins de désespoir à boire, ou du temps de mes ivresses. Jamais alcool fort, me prendre ma vie en otage. Je marche dans le noir. Manière de parole. De grands circuits, ainsi je faisais, du soir au matin, préférant par contre la nuit souvent, danger présent. Je me faisais des scénarios, me voyais moins pantin, rêvais de voir cette race humaine disparaître. Alors, il y eut, bien sûr, aussi les marches vers la soupe, souvent impopulaires du midi, le repas frugal après, les sandwichs de misère quotidienne, fade et toute, toujours ce retour à cette chambre, faite exprès. Pour les âmes perdues comme la mienne, itinérants, le jour votre ville, pour fatiguer ce corps jeune, juste au cas où me prendrait l'idée, au jour levant, de tuer l'un de vous. Au hasard de ma rage d'Ostréa. J'arpentais ainsi ma vie, posant bornes innombrables, pour de futurs accomplissements à réussir. À l'école des parias, je m'étais inscrit, sans le savoir, intenable, par moments, pour enfin devenir manière de parole. J'arrime exprès. Pendant que certains s'en font par le climat, moi j'écris des poèmes en silence, sans arrêt. Même si la fin du monde se prépare, que l'état de la planète se détériore, moi je rime exprès. Je me fous pas mal de vos visions alarmantes, j'en ai rien à cirer de vos délires de savants. Demain je serai encore là, et j'écrirai savantes strophes, méticuleuse rythmique, entre-temps. Cette terre n'en a rien à foutre de vous tous cons. Ce n'est qu'un grain de sable dans l'univers, rien de ce que vous avancez ne la dérange, vos actions, ou non elles sont fous, elle explosera un jour au loin. Et cela fera longtemps que cette race humaine folle aura disparu alors. Vaut presque mieux mourir pour ne pas avoir à trop s'en faire avec vos futiles paroles de pseudo-génie du vide. J'écris et j'écrirai toujours. Ce monde est binaire. J'écoute des émissions sur la nature, pas rester. Plus branché sur le réel, fixé sur l'avenir. Je me recentre en regardant ce qui est la réalité, pour ne pas trop disjoncter, rester là sans partir. Je voyage bien assis devant cet écran, partout. Je vais à ma guise. C'était aussi informatique. Plus besoin de courir la planète pour savoir tout. Tout est là, à portée de main, en quelques clics. Il s'agit de vouloir juste chercher et vous trouverez. Bien sûr, on peut facilement perdre aussi le fil, car il est aisé de s'enliser dans l'inutile, parfois archivé. Il faut savoir un peu où l'on veut aller, car à l'écart, il est dangereux d'étudier des choses débiles toutes. Pour la poésie,
pas disparu va bon train. Le voûte poétique naît ici et là. Cette terre sera impériale.